John, verzi i oci, ara qua dove che te go portà. Colosseo! Ma te xe proprio american. Xe a Madona dela Salute! I know, Mario! Fata quando finì a peste. Bravo, da cui el modo de dir: ma te xe impestà? E cosa se magna el giorno dea salute? Dixe ea tradision, de obligo su e toe, sia dei povareti che dei siori. Bravo John, ea castradina! Però Mario, no so cosa che xe. Xe el castrato, no? Ti sa quando che uno sa che taia tuto? Na volta ghe gera anca quei che cantava: "Là se domani". Ah, Mario, ti podaresi andar a ea Fenice. Ma ti sa che na volta mi go sonà a Fenice? Xe che no i me ga verto. Alora stasera vegno a magnarla da ti, ea castradina. Stasera no, ma... Mario, ma ti xe bon farla ti? John, mi no so gnanca cosa che sia esatamente. Se scrive qua soto. Come se fa a castradina?